Хәылбзиақәа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Цәыббрамза 2 ареспублика Арцах иамшуп. 1991 шықәса абри арыцхә азы ареспублика Ашьха Ҟарабах ахьыԥшымра рылаҳәа. Убри аахижьҭеи ари амш ҳәынҭқарратә ныҳәаны иазгәарҭоит. Аслан Бжьаниа ареспублика Ашьха Ҟарабах амш идиныҳәалеит уи ахада Араик Арутиуниан. Адныҳәалараҿы иазгәаҭоуп: Аԥсны жәлари аҳәынҭқарра анапхгареи рыхьӡала ишәыдысныҳәалоит ареспублика амш. 30 шықәса раԥхьа Ареспублика Ашьха Ҟарабах ажәлар имҩаԥыргаз ареферендум аҿы ишьҭаҵан аҳәынҭқарра милаҭтә зинтә система ӷәӷәа. Милаҭ рацәала иеилоу ареспублика ажәлар аӡәк иеиԥш еидгыланы аиашареи ахақәиҭреи ихьыԥшым исуверентәу аҳәынҭқарра ргыларазы ишьҭырхыз ахықәкы анагӡара рылшеит. Иахьа Ашьха Ҟарабах зекономика, зкультура, зқыҭанхамҩа аҿиара иаҿу ҳаамҭазтәи республикоуп. Агәра ганы сыҟоуп ҳреспубликақәа ирыбжьоу аиҩызаратә еизыҟазаашьақәа ҳаԥхьаҟа еиҳагьы рыҽшдырӷәӷәо ала ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Иара убас Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы Валери Кәарҷиа ари ахҭыс идиныҳәалеит Ашьха Ҟарабах амилаҭтә еизара ахантәаҩы Артур Товмасиан. Аџьа абзиабара злоу Ареспублика Ҟарабах ажәлар абарҭ ашықәсқәа зегьы ирылшаз рацәоуп. Зегь реиҳа ихадоу адунеи ауаажәларра идеилдыркааит аҳәынҭқарра ргылареи арҿиареи рзы амчқәа шыҟоу. Иахьа ареспублика ахырхарҭа хадақәа иреиуоуп аҭынчра аиқәырхара. Валери Кәарҷиа агәыӷра ааирԥшит Аԥсны Жәлар Реизареи Ареспублика Ҟарабах амилаҭтә еизареи ҳаԥхьаҟагьы аусеицура ишацырҵо ала. Амилаҭтә еизара адепутатцәа ирзеиӷьеишьеит аҭынчра аҳәынҭқарратә усқәа рҿы аихьӡара дуқәа. Приднестровиатәи ареспублика 30 шықәса ахыҵра инамаданы асахьаҭыхыҩцәа рцәыргақәҵатә зал хадаҿы еиҿкаан афотосахьақәа рцәыргақәҵа. Уи иаҭааит Аԥсны аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Џьапуа, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, ауаажәларра. Иааизакны араҟа ицәыргоуп 75 усумҭақәа инарзынаԥшуа. Аҭааразы агәаҳәара змоу зегьы рзы ацәыргақәҵа аартызаауеит цәыббрамза 5-нӡа. Ацәыргақәҵа еиҿыркааит Аԥсны иҟоу Приднестровиа Республика ахаҭарнакра. Асовет ҳәынҭқарра аныҟаз имариамызт ас аҳәынҭқаррақәа рышьақәыргылара, аха акы изымхәыцкәа, акы изымԥшкәа, рызынтәык еидгыланы, адепутатцәа еидгыланы абри аҳәынҭқарра шьақәдыргылеит. Уи аамышьҭахь Приднестровиатәи аҳәынҭқарра изхысыз даара ихьанҭоу амҩа иқәсит, аибашьра ыҟан, уи аибашьра аамышьҭахь аблокадақәа ыҟан, зынӡа аҳәынҭқарра аҳәаа изхымҵуа аҟынӡа иҟан, аха зегь акоуп, аҳәынҭқарра бзиа дыргылт. Иахьа абри ацәыргақәҵа убри иазкуп, абри ацәыргақәҵаҿы иҭҳарбоит, ҳарҭ иаҳҭҳабар ҳҭахын иахьатәи убри аҳәынҭқарра рҩышьа, рынхашьа, рынҵышьа, ауаа шынхо, ауаа аҵара шырҵо, иҳалшоз ахәыҷала убри иахьа иҭҳарбоит. Аԥсуа жәлари Приднестровиа реизыҟазаашьа уигьы 30 шықәса ахыҵуеит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа дидикылеит Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи Афедерациа ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинянин. Аԥсны Ахада ипресс-маҵзура излаанацҳауа ала, аиԥылараҿы ирылацәажәон Аԥсни Урыстәылеи русеицура иазку азҵаарақәа. 1930 шықәса цәыббрамза 2 рзы иаԥҵан аԥсуа ҳәынҭқарратә шәҟәҭыжьырҭа. Уи 90 шықәса ахыҵра рыдиныҳәалеит Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб. Аԥсны ашәҟәҭыжьырҭа ашьаҭа анакыз инаркны, иахьа уажәраанӡа ашәҟәҭыжьра знапы алаку аусҳәарҭақәа ираԥхьагылоуп. Иахьа аамҭа уадаҩ иану ашәҟәҭыжьырҭа аҿаԥхьа иқәгылоуп ауснагӡатә ҿыцқәа. Иҭрыжьуа ашәҟәқәеи ажурналқәеи асахьаркыратә ԥҵамҭақәеи рхаҭабзиара шьаҭанкыла аиӷьтәра ҳәа азгәаҭоуп аиҳабыра рхантәаҩы Александр Анқәаб ашәҟәҭыжьырҭа аколлектив ирзыҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы, аметодист, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аусзуҩы Валентина Авксент-иԥҳа Ҳалбаҭ 80 шықәса лхыҵит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет анапхгареи аректорати, афилологиатә факультет апрофессор-рҵаҩратә еилазаареи, аԥсуа бызшәеи алитературеи ркафедрақәа гәык-ԥсыкала илыдныҳәалоит зиубилеи азгәазҭо Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы Валентина Авксент-иԥҳа. Илзеиӷьаршьоит агәабзиара, ақәра-нҵыра ду, лнапы злаку аусԥшьаҿы аманшәалара. аманшәалареи ақәҿиарақәеи. Шәара шәреиуоуп ззанааҭ иазҟазоу, аԥышәа дуӡӡа змоу аԥсуа рҵаҩцәа, аметодистцәа. Шәқәыԥшра ашықәсқәа рзы шәқыҭа гәакьаҿы, Џьырхәатәи ашкол аҿы ихацшәыркыз шәџьатә усура иабзоураны есааира еихашәҳауаз шәԥышәеи шәдырреи аԥсҭазаара ду ахь амҩа шәзаадыртит ҳәа азгәаҭоуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет анапхгара иҟанаҵаз адныҳәалараҿы. Валентина Ҳалбаҭ авторс дрымоуп акьыԥхь збахьоу 130 инареиҳаны аметодикатә статиақәа. Иҭлыжьхьеит ахәбатәи, ажәбатәи, иара убасгьы 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рзы аиҭаҳәақәа реизга арҵаҩцәа Ԥанҭиеи Лакобеи лыцырхырааны. 2015 шықәсазы хаз шәҟәны иҭыҵит Валентина Авксент-иԥҳа аԥсуа литература аметодика иазку лыстатиақәа. Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала, иҳаҩсыз уахыки-ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьын 192-ҩык, урҭ рахьтә 25-ҩык акоронавирустә инфекциа рыдырбалеит. Аштаб аусзуҩцәа аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауеит урҭ аҵыхәтәантәи аамҭазы рааигәа иҟаз ауааԥсыра рыҭҵааразы. Уажәазы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы ишьҭоуп 30-ҩык. Аханатә аҿкчымазара зыхьыз рхыԥхьаӡара 394-ҩык, урҭ рахьтә 138-ҩык ргәабзиара шьақәдыргылахьеит. Аоперативтә штаб ауааԥсыра рышҟа ааԥхьара ҟанаҵоит асанитартә ԥҟаррақәа рықәныҟәаразы. Гәдоуҭатәи агоспиталь иаиуит акомпиутертә томограф. Абри атәы иҳәеит агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Ҵахнакиа аиҳабыра рхада Александр Анқәаби иареи реиԥылараҿы. Цәыббрамза 5 рзы агоспиталь даҭаараны дыҟоуп акомпиутертә томограф шьақәзыргыло анџьныр. Уи аппарат аусура иалаиргоит аԥсуа рентгенологцәа алархәны. Атомограф аԥсуа ҳақьымцәа алшара рнаҭоит ачымазцәа рырԥҳақәа аҿкчымазара рымоу ирымаму аилкааразы. Аԥсны аҳәынҭқарра аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра аколлектив гәалсра ду аадырԥшуеит 45 шықәса инарзынаԥшуа аҵара ааӡаратә процесс иазааԥсахьаз, зыхьӡ нагаз арҵаҩы Илиа Ефим-иԥа Канџьариа иԥсҭазаара иалҵра инамаданы. Илиа Ефим-иԥа диит жьҭаара 13 1146 шықәсазы Гагра араион Бзыԥҭа ақыҭан. Абжьаратә школ аҿы иҵара анахиркәша нахыс Горки ихьӡ зху аҳәынҭқарратә педагогикатә институт далгоит. 1987 шықәса инаркны Гагра араион иаҵанакуа ашколқәа жәпакы анапхгара рзиуан. Анаҩс 13 шықәса инеиԥынкыланы Гагра араионтә аҵараҟәша еиҳабыс даман. 1970 шықәса инаркны амилаҭ хақәиҭратә қәԥара иԥсҭазаара адиҳәалеит, раԥхьаӡатәи Аԥсны жәлар рфорум ахаҭарнакцәа дыруаӡәкын. Илиа Ефим-иԥа иусуратә лагала ду зеиԥшыҟам рҵагатә ԥышәаны аҭоурых иазынхоит. Имҩаԥысит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидиум аилатәара. Уаҟа излацәажәоз азҵаарақәеи ирыдыркылаз ақәҵарақәеи ирызкуп Даур Инаԥшьба ианҵамҭа. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидиум аилатәара далахәын Урыстәыла аҭҵаарадыррақәа ракадемиа академик Владимир Баутин. Иара иҳәеит, Аԥсны ақыҭанхамҩа арҿиара аус аҟны иџьабаа азы Урыстәыла аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аҳаҭыртә лахәылас дшыҟаҵо, иара убасгьы адиплом шианашьо Аԥсны ақыҭанхамҩа аинститут адиректор, ақыҭанхамҩатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Лиосик Аиба. Аԥсуа ҵарауаҩ инапаҿы иҭан адиплом. Ауаҩы иааԥсара абриаҟара ишьҭыхны пату анақәырҵо, иҟоумҵашагьы унарҟаҵоит. Уи акы. Аҩбатәи абри аколлектив, ҳарҭ аус еицызуа ҳазегьы, ари аӡәы имацара алшара акәым, ҳазегьы иҟаҳҵаз, абри Николаи Иванович Вавилов ихаан 1916 шықәса инаркны иналаганы иахьа уажәраанӡа имырӡкәа иааго, иааго, уи са сымацара сакәым, уи ҳа ҳаԥхьаҟа иҟаз аколлективқәа, уи аамышьҭахь иааиуа, ҳа ҳаамышьҭахь ицо, абри зегьы иахьатәи ахәшьара иарҭаз, са сгәы иаанагоит, даара ҿырԥш ӷәӷәоуп. Ари ҳа ҳаинститут амацара акәымкәа, агьырахьгьы абас ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит ҳаԥхьаҟа. Апрезидиум аилатәараҿы убасгьы иалацәажәеит аҵарауаа аҿарацәа аԥсышәала иаԥҵоу рҭҵаарадырратә усумҭақәа Аԥсны Академиа есышықәсатәи апремиа ранашьара азҵаара. Актәи аусумҭа аԥырҵеит Аҳәԥҳаи Цәеиԥҳаи, арҭ русумҭа иахьӡуп «Абызшәа аныӡуа адунеи дакалԥсаауеит». Аҩбатәи аусумҭа афольклорҭҵаара иазкуп, иахьӡуп аусумҭа «Афольклортә текст аҩышьаԥҟара». Ари аусумҭа аԥырҵеит Ҳаџьымԥҳа Саидеи Барцыцԥҳа Наалеи. Анаҩстәи аусумҭа иара убас афольклорҭҵаара иазкуп, уи лҩит Ԥлиаԥҳа Мадона. Аусумҭа иахьӡуп «Аԥсуа нашанатә лакә «Афырхацәа. Нарцәытәи адунеи аҟнытә ахынҳәра иацхраауа амаҭәарқәа». Аԥшьбатәи аусумҭа Сақаниаԥҳа Риҵа иаԥылҵеит абызшәадырра ахырхарҭала, аусумҭа иахьӡуп «Аԥсуа бызшәаҿы ахьыӡҟа адхаларатә форма аҷыдарақәа». Аусумҭақәа зегьы-зегьы аексперттә комиссиа хаҭа-хаҭала ирзааҭгыланы анализ рыдҟарҵалеит. Анаҩсаны аексперттә комиссиа маӡала абжьыҭара еиҿыркааит. Убри маӡалатәи абжьыҭара иалҵшәаны аԥыжәара ргеит ҩ-усумҭак. Аҳәԥҳаи Цәеиԥҳаи русумҭа иаиуит 49 балл, Ҳаџьымԥҳа Саидеи Барцыцԥҳа Наалеи русумҭа иаиуит 42 балл. Академикцәа имҩаԥыргаз маӡалатәи абжьыҭара иалҵшәаны апремиа ранашьахеит Саида Ҳаџьымԥҳаи Наала Барцыцԥҳаи. Иааиуа амза анҵәамҭазы аҭҵаарадыррақәа рымш аҽны дара иранашьахоит 25 нызқь мааҭ аԥаратә ҳамҭа. Апрезидиум аилатәараҿы убасгьы аспирант Инал Џьапуа икандидаттә диссертациа атема аԥсахра иақәшаҳаҭхеит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла онлайн-конкурс рыланаҳәоит аԥсуа поетцәа ражәеинраалақәа ҿырҳәала рыԥхьаразы. Аконкурс ҿҳәарас иамоуп ҳазҭоу ашықәс цәыббра 1 инаркны 30 рҟынӡа. Аконкурс иалахәхар рылшоит 15 шықәса зхыҵуа инаркны 25 шықәса зхыҵуа рҿынӡа аҿар. Аусмҩаԥгатә зҽалазырхәуа рықәгылара авидеонҵамҭа 4 минуҭк иреиҳамзароуп. Авидеонҵамҭақәа нарышьҭлар рылшоит Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аелектронтә ԥошьҭа ашҟа. Иара убас иҟоуп афеисбук адаҟьаҿы. Аконкурс аихшьаала рылаҳәахоит ианхыркәшахалак ашьҭахь 10 мш ирхымгакәа. Абжьагажәақәа рзы аҭел иасыр рылшоит абарҭ аномерқәа рахь: 771 08 80 772 56 86. Аконкурс иара ахатә ԥҟарақәа амоуп, иаарышьҭыр ирылшо иарбану ҳәа азҵаара ықәгылоит. Ажәеинраала, уи нахыс иҟалоит ажәеинраалақәа рцикл ахәҭак, иҟалоит иара убас апоема ахәҭак, 4 минуҭк иреиҳамкәа. Хшыҩзышьҭра заҳҭо иреиуаны иҟоуп ажәеинраала аԥхьараан аҵакы, дзыԥхьо аҵакы, адкылашьа, аинтонациа, иара убас ажәақәа, ақәыӷәӷәарақәа, артист иҟазшьақәагьы аарԥштәуп, ҳәарада. Уи нахыс аконкурс зҽалазырхәуа, ҳәарада, ҳара аихшьалақәа рахь ҳаннеиуа, ҷыдала ажиури алаҳхуеит, аԥхьаӡарақәа рыла еилкаахоит раԥхьатәи хҩык иреиҳаны абжьқәа зауз. Ҳәарада, иалкаахо адипломқәеи аҳамҭақәеи ранашьахоит. Уи макьана имаӡоуп. Абри зегьы хықәкыс иамоу амилаҭтә культура, амилаҭтә литература ашҟа аҿар рхьарԥшра, абзиабара рылааӡара, абаҩхатәра ҿыцқәа ралԥшаара, рыцхраара, рхаҵгылара, иреиӷьу рҩымҭа хәыҷқәа акьыԥхь анырԥшра, ҿырҳәала ажәеинраалақәа ирыԥхьо авидеонҵамҭа ҟаҵаны ҳсаит ашҟа иаарышьҭлоит. Агәыҳалалратә фонд Ашанеи Аԥсуа телехәаԥшреи иацырҵоит ацхыраара зҭаху ахәыҷқәа рҭоурыхқәа шәзеиҭаҳәара. Уажәазы ихацыркуп аԥара аизгара Алан Қәачахьиа ихәшәтәразы. Ахәыҷы ДЦП захьӡу адиагноз изықәгылоуп, аха уи ашьақәырӷәӷәаразы агәаҭарақәа дырхысроуп Москва агәабзиарахьчара адепартамент иаҵанакуа ахәыҷтәы ԥсихиатриатә неврологиа анаука-практикатә центр аҿы. Аҷкәын хәыҷы ихәышәтәразы еизгатәуп 245 нызқь мааҭ. Алан хәыҷ даниз инаркны ДЦП ҳәа изышьҭоу адиагноз изықәдыргылеит, аха изларҳәо ала, уи макьана ишьақәырӷәӷәаӡам. Иара иқәлацәа хәыҷқәа зегь реиԥш ацәажәареи аныҟәареи илшаӡом, ишахәҭоу еиԥш ибӷа дзыхтәалаӡом, аҭарныҟәагаҿ акәзаргьы, рацәак ихы изархәом. Иашьеиҳаб даныхәмаруа, игәы изыбылуа, ила ҭраа дихәаԥшуеит, игәалаҟазаарагьы аҽеиҭанакуеит, избанзар, иара имам уи аҩыза алшара. Аха иҭаацәа гәыӷуеит, рхәыҷ иахәҭоу ацхыраара иоур, иқәлацәа реиԥш дҟалап ҳәа. Макьана иашаҵәҟьаны ишьақәыргылоуп ҳәа ҳазҳәаӡом, избанзар дара аврачцәагьы ирызҳәаӡом иашаны ишьақәгылоуп ҳәа, абри абриоуп ҳәа. Ус ишаҳдыруала, нас, уахьихәаԥшуала, дубоит, ибӷа изынкылаӡом, амассажқәа ҟаҳҵоит ԥшьымз анихыҵуаз аахыс, есымша, есымза амассажқәа, ус аҩны иҟазҵо, нас, массажистцәа ҳаԥшааит, частный аҩны, нахьхьи центр реабилитационный аҿы иныҟәоит есымша, зегьы ацхыраара ҳарҭоит, иҭабуп идуӡӡан зегьы. Иахьа ҳхаҵгылаз, иахьырбаз, ари аҩыза гәаҟроуп ҳәа сгәы иаанагоит. Алан изыԥшуп Москва агәабзиарахьчара адепартамент иатәу ахәыҷтәы психиатриатә неврологиа анаука-практикатә центр аҿы. Изыԥшуп Москва ичымазара зыхҟьаз аилкааразы, иара убас анаҩс ихәшәтәра азыҳәаны. Ҳара иахьа аҳәара ҟаҳҵоит Аԥсны иқәынхо зегьы рахь, ҳа зегь ҳнапы еидкылан ҳицхраарц абри аҷкәын ихәшәтәра азыҳәан. Абраҟа иҳәатәуп, ари аҭаацәараҿы дшыҟоу даҽа хәыҷыкгьы, Алан иашьеиҳаб Баграт. Уи изықәгылоуп микроцефалиа ҳәа изышьҭоу адиагноз. Баграт хәыҷгьы ихәшәтәразы агәыҳалалратә фонд иаарласны аԥара еидкылара иалагоит аинтернетла, аишьцәа рҩыџьагьы Москваҟа реицышьҭразы. Абри аиҳаб иоуп Багратик. Абри диагноз 10 анихыҵуаз даҳган, диагноз ҳәа ҳзықәдыргылаз микроцефалиа рҳәеит. 4 шықәса далгоит абыржәы хацәажәара дызцәажәаӡом. Ихьӡ ҿуҭыргьы дааԥшны ҳәа иоуҳәо иаҳауеит ҳәангьы узҳәаӡом. Ус зегьы еиликаауеит, зегьы напыла иурбар, уааи уҳәар, ну, зегьы напыла иурбалароуп. Урҭқәа зегьы еиликаауеит, аха иаҳара азыҳәан иаҳауам ҳәоуп шаҳдыруа, абольницахь дахьаҳгаз аврачцәагьы ҳарҳәоз убриоуп. Аппарат ыҟоуп, убри аппарат ааны дгәашәымҭакәа, ас еилкаашьа амаӡам рҳәеит. Наҟ дгатәуп, дгәаҭатәуп, ара уи аҩыза аппаратқәа ҳамаӡам рҳәеит, уи аҩыза аврачцәа ҳамам рҳәеит. Еиҭашәгәалаҳаршәоит, Алан Кәачахьиа аҽыхәшәтәра дахысырц азы еизгатәуп 245 000 мааҭ аԥара. Иааҳарԥшып ари аус аҿы ақьиара, арыцҳаибашьара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алекса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк ашәшьы хылоит, аха ақәа леиӡом. Уахынла 17-22, ҽынла 26-31 градус рҟынӡа ишоурахоит. Амшынӡы аҟәандара 25 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа ахыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.